Сочи имҩаԥысыз ачемпионат иалахәын Урыстәыла ақалақьқәа рҟынтә акәашацәа реиԥш Аԥснынтәигьы. 20-ҩык инареиҳаны злахәыз агәыԥ Аԥсны КРЕУ алҵшәа бзиақәа аанарԥшит. Ачемпионат аихшьаалақәа рыла аԥсуа брейк-нагӡаҩцәа актәи аҭыԥқәа ҩбеи аҩбатәи аҭыԥи иаԥсахеит. Актәи аҭыԥқәа ргеит Даниели Маркели Чкадуа, аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит Самсон Занҭариа. Маркел 6 шықәса ихыҵуеит, иара уажәшьҭа 2 шықәсоуп брейк-данс дкәашоижьҭеи, имаҷымкәа аицлабрақәагьы дрылахәхахьеит, аха актәи аҭыԥ даԥсахеит раԥхьаӡа акәны. Вначале, когда совсем начало было, я, да, стеснялся выйти. Потом уже всё хорошо было. Потом ты преодолел свой страх, да? А вот скажи нам, как ты преодолел свой страх, как ты себя успокоил? Я уже понял, это уже не страх, это просто танец. Ну, я представил, как будто я просто дома танцую. Брейк-данс ԥхьаӡоуп адәахьтәи кәашараны. Иара ахы ыҵнахит 20-тәи ашәышықәса 60-тәи ашықәсқәа рзы. Ҳтәылаҿ официалла акәашара брейк-данс азы ашкол аартын 2010 шықәса рзы. Иахьа Ковач ихьӡ зху ахәыҷтәы ҟазаратә школ аномер 1 иаҵанакуеит. Араҟа ахореографиа арҵаҩыс аус луеит Мадина Қәҭелиаԥҳа. Лхаҭа ашкол даушьҭымҭоуп. Лара иазгәалҭеит ахәыҷқәа ари ашкол аҿы азыҟаҵара бзиа шроуа. Уи иалҵшәахеит Шәача имҩаԥысыз ачемпионат аҟны иааныркылаз аҭыԥқәа. Аҽазыҟаҵара атәы ҳҳәозар, ҳара иарбан ҽазыҟаҵаразаалакгьы иаацыԥхьаӡа ҳара идҳарҵоит акәашашьа, ҳара идҳарҵоит ирԥеиԥшу, раԥхьаҟа ирзыԥшу идҳарбоит. Ҳара ҳазал аҩныҵҟа аҟынгьы зны-зынла иҟаҳҵоит убри аҩыза аицлабра, ахәыҷқәа ирдыруазарц, раԥхьа ирзыԥшу иаҳҳәап, џьара даҽа еицлабрак ахь ҳцар, рхы шымҩаԥыргаша, рхы шаадырԥшыша, абри зегьы заанаҵ идҳарбоит. Убри азы исҳәар сылшоит, ҳара ҳусура зегь ҽазыҟаҵароуп. Абрейкданс акәашаразы Аԥсны иаԥҵоу агәыԥ напхгара аиҭоит Џьамал Ҭачлиа. Иара ари акәашара Аԥсны ишаҿиаз атәы дазааҭгыло иҳәеит, иахьатәи аамҭазы ашкол ахь ишныҟәо 50-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа. 2010 шықәсазы, официалтә уҳәозар, убысҟан ашкол аҳартит, школ брейкданс. Брейкданс уи, нас, аԥсышәала имҩаԥугозар, абаҩаԥҵәа акәашара ҳәа. Убри инаркны аусура ҳаҿуп, даара ирацәаҩуп, 1000 иреиҳаны ахәыҷқәа иахьа уажәраанӡа аҵара, нас, икәашоз, иааз, ицаз, абриаҟара, нас, ахәыҷқәа иаунажьхьеит, аиеи, нас, уи зегьы ирылшаӡом, нас, аԥхьа ус уахьахәаԥшуа имариоушәа убоит, аха уаналагалак даара аџьабаа ду аҭоуп, иаҳҳәап, акы, уажәы убӷаҟан угьежьуазар, ухы ықәгылан угьежьуазар, убри амацара аҵара азыҳәан 6-7 амза аҭахуп. Убри азыҳәан даара имаҷуп иназыгӡо убри акәашара. Ахәыҷтәы ҟазаратә школ аномер 1 ахь ирыдыркылоит 5 шықәса зхыҵуа инадыркны ахәыҷқәа. Уаҟа дара 5 шықәса инарзынаԥшуа аҵара рҵоит. Уи қәҿиарала иалго аҵара шахиркәшаз ала аршаҳаҭга ирҭоит. Абрейк-данс зҵарц зҭаху ахәыҷы зны илшарақәа гәарҭоит, анаҩс ауп данрыдыркыло. Мышкы, ҩымш, хымш, мызкы ҳа ҳихәаԥшуеит, ихы мҩаԥигон, нас ари исҭахуп акәашара иҳәар ауеит, аха уа даннеилак ҽакала иалҵуеит уи, иҟазара иахьынӡа бзиоу, илшома, илымшома, ҳҵаауеит, иара иҭахны даау, иҭаацәа ирҭаху, уи азы аҭагылазаашьа ԥаноуп, ахәыҷы акәашара иҭахӡам, аҭаацәа ирҭахуп дкәашарц. Уи ишәасҳәоит, уи иалымҵыз усуп. Ахәыҷы иҭахны даароуп, убысҟан ауп аԥышәа аналҵа. Ахореограф Џьамал Ҭачлиа ари акәашара дхәыҷы аахыс дазҿлымҳан, уи ихы алеиҵеит ателехәаԥшрала ицоз акәашарақәа дрыхәаԥшуа. Тҟәарчал сааӡеит. Уи збон, ателевизорк сахәаԥшуан, убрантәи игәынкылан аҩны сҽазыҟасҵон. Абас хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷы, хәыҷы-хәыҷла Аҟәа ҳанаа, нас Аҟәа, нас ара акәашарагьы уамак иҟаӡамызт Аԥсны. Нас 2009 шықәсазы нҭыҵ Аԥсны, нҭыҵ Тольятти сцеит убрахь. Исхаласырхәит убра ақалақь иҟан ачемпионат, нас аԥхьатәи аҭыԥ сырҭеит, даара ибзианы ирыдыркылеит, иџьашьатәы иҟан, убри нахыс, нас, ара санааи, ара ҽакала, нас, исыхәаԥшит, ирбеит, ираҳаит, сҩыза ҷкәын, нас, Костиа Лазариди ҳәа даан, абар ҩышықәса ҵуеит, нас, иԥсҭазаара далҵит, дҳагхеит. Иареи сареи ҳакәын аԥхьа иаазыртыз абри ашкол Аԥсны. Абреикданс акәашаразы Аԥсны иаԥҵоу агәыԥ еиуеиԥшым аицлабрақәа ирылахәхахьеит ҳтәыланҭыҵ. Уажәазы агәыԥ анапхгаҩцәа ргәы иҭоуп абреикданс азы ачемпионат иаарласны ҳтәылаҟны амҩаԥгара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.